lagi sekali lagi yuk Kids Generation-nya ya. Oke Kak. Kids Generation. Yeay. Yuk kita mau tanya adik di rumah yuk kabarnya yuk Kak. Boleh. Shalom adik-adik. Wah, apa kabarnya? Luar biasa, Yesus dahsyat. Yes. Sekali lagi ya Kak ya. Oke Kak. Apa kabar adik-adik di rumah? Luar biasa, Yesus dahsyat. Yes. Wah, hari ini hari Minggu yang penuh ceria Kak. Kita mau memuji, menyembah Tuhan dan mendengarkan firman Tuhan kan Nila? Iya Kak, seru ya Kak ya pastinya ya Kak. Pastinya seru banget, adik-adik udah seminggu nih. Kita kejumpa lagi bersama Kak Nila dan Kak Nuri. Yeay. Wah Kak, aku punya cerita nih. Apa Kak? Aku punya pengalaman, mungkin dengan adik-adik saat itu juga dan Kanila dan rekan-rekan ya. Iya. Waktu itu kita jalan-jalan ke pelayanan misi ke Lampung. Ingat nggak? Masih ingat. Kita naik apa? Kita naik kapal. Yo iya Kak, betul. Kapal feri ya. Iya. Wah, saat itu mungkin adik-adik dan kakak merasakan apa? Takut. Tiba-tiba kalau kapalnya mogok, bisa nggak sih? Bisa Kak. Mesinnya mati. Iya, bisa tuh ya. Bensinnya nggak ada ya. Mesinnya yang mati Kak. Mesinnya yang mati. Atau yang kedua, ombaknya besar. Besar sekali. Itu betul. pasti adik-adik takut dong, sama dengan kakak juga ya. Iya. Tapi percaya saat itu kita berdoa ya. Iya Kak. Puji Tuhan kita sampai di Lampung. Pelayanan misi kedua di Lampung kita seru banget ya. Iya Kak, betul. Wah, hari ini juga kakak mau ngajak adik-adik. Kita mau naik kapal. Ceritanya yuk adik-adik dulu bangkit berdiri dong. Kita mau naik kapal. Kalau naik kapal gimana? Gini ya? Wah, terombang-ambing ya Kak. Terombang-ambing, oke? Iya. Kita mau puji Tuhan, kita mau katakan kapalku miring. Yes. Ya, adik-adik, yuk tangannya, posisinya seperti kita mau naik kapal. Kapalku miring, ombaknya besar, ombaknya sangat tinggi menimpa kapalku. Kapalku
katakan sekali lagi adik-adik. Ya, katakan hatiku. Hatiku penuh nyanyian, hatiku penuh nyanyian, hatiku bernyanyi untuk Raja segala raja. Hatiku penuh nyanyian, hatiku penuh nyanyian, hatiku bernyanyi untuk Raja segala raja. Katakan sembahlah Dia. Sembahlah dan pujilah Dia, sembahlah dan pujilah Dia, sembahlah dan pujilah Dia, Raja segala raja. Dialah Raja, hei Raja, Dialah Tuhan, Tuhan. Namanya Siapa? Yesus. Yesus, Yesus. Oh, Dialah Raja. Katakan sembahlah. Sembahlah dan pujilah Dia, sembahlah dan pujilah Dia, sembahlah dan pujilah Dia, Raja segala raja. Dialah Raja, Raja, hei Dialah Tuhan, Tuhan. Namanya siapa? Yesus. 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 Oh, Dialah Raja. Katakan oh Dialah Raja. Oh, Dialah Raja. Sekali lagi. Oh, Dialah Raja. Yeay, beri sorak-sorai buat Tuhan kita adik-adik. Haleluya. Amin. Amin Tuhan. Ya Tuhan. Wah, seru sekali Kak ya. Kalau kita punya Allah yang begitu besar buat hidup kita. Amin. Amin Kak. Seperti di firman Tuhan katakan di 2 Timotius 1 ayat 7, sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih dan ketertiban. Amin. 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 Jadi Yes. kalau adik-adik merasakan takut, itu bukan dari Tuhan, tetapi dari siapa? Dari iblis Kak. Dari iblis. Jadi mungkin adik-adik rasakan takut, ya, ataukah takut akan masa depan, Ya bisa jadi. takut kegelapan. Bisa. Nah, terus kita harus gimana nih Kak? Kita harus percaya kepada siapa? Tuhan. Seperti yang tadi dikatakan di firman Tuhan di 2 Timotius 1 ayat 7. Tuhan memberikan roh yang membangkitkan kekuatan. Jadi jangan pernah takut. Tadi kita naik kapal. Siapa kapten kita? Yesus. Yesus. Jadi apapun adik-adik, senang, sedih, suka, di dalam Tuhan pasti ada kekuatan. Amin. Amin. Nah Kak, percaya juga bahwa Allah sanggup memulihkan hidup kita. Allah sanggup menyembuhkan hidup kita. Amin. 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 Yuk kita ajak adik-adiknya berdiri lagi yuk. Kita untuk puji Tuhan. Allah sanggup. Katakan apa yang tak pernah dilihat mata, yang tak pernah didengar telinga,
bahwa Ya, Kak. kuasa Allah nggak pernah berubah dalam hidup kita. Amin. Dulu, sekarang sama. Sekalipun mungkin kita lagi jauh di hadapan Tuhan, ya, tapi Tuhan nggak pernah ninggalin kita. Amin. Iya, Kak, betul Jadi sekali. adik-adik, sama kakak juga belajar. Apapun yang kita rasakan, mari kita maju bersama Tuhan. Amin. Amin. Ya, karena kita percaya kuasa Tuhan sanggup mengubahkan segala keadaan. Jadi adik-adik jangan pernah khawatir. Kekhawatiran membuat kita jadi down. Tetapi percaya Tuhan akan membangkitkan kita, menguatkan kita. Amin. Amin. Yeay, haleluya. Kita mau datang kepada Tuhan. Kita mau dengarkan firman Tuhan. Amin Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik. Terima kasih Tuhan Yesus untuk kebaikan Tuhan dalam hidup kami. Untuk penyertaan-Mu Tuhan atas hidup kami Tuhan. Bapa, kami bawa hidup kami kepada Engkau. Karena kami tahu di dalam Tuhan ada pengharapan. Di dalam Tuhan ada kekuatan. Kami percaya dan kami mau berjalan di dalam Tuhan. Apapun yang merintangi hidup kami Tuhan, karena Engkaulah sumber segala jawaban. Enggak ada Allah lain Tuhan seperti Engkau Tuhan. Dan kami mengucap syukur Bapa buat kebaikan Tuhan. Kami ada oleh karena kasih setia Tuhan. Kami ada oleh karena kemurahan Tuhan dalam hidup kami. Siapakah kami Tuhan? Sehingga Engkau selalu menuntun hidup kami. Engkau melayakkan kami untuk menjadi anak Tuhan. Bangkitkan roh kami Tuhan. Bangkitkan roh kami untuk kami tetap setia di hadapan-Mu Tuhan. Amin Tuhan. Ya Tuhan. Haleluya. Haleluya. Adik-adik kita mau sembah Tuhan, katakan oleh karena kemurahan Tuhan. Kami ada saat ini. Oleh karena kebaikan Tuhan kita ada saat ini. Tuhan datang untuk melayakkan kita menjadi anaknya. Jadi adik-adik, maukah kita datang kepada Tuhan dengan segenap hati kita? Maukah kita datang dengan kerinduan kita? Yuk adik-adik katakan, datang kepada Tuhan. Tuhan, aku mau hidup kami dipimpin oleh Tuhan. Hidup kami mau dituntun oleh Tuhan. Kemanapun kami melangkah, kami percaya Engkau ada bersama-sama dengan kami Tuhan. Ya, yes Tuhan. Kita mau sembah Tuhan. Amin. Oleh karena kemurahan Tuhan ku ada sampai hari ini. Oleh karena kebaikan Tuhan, janji-Mu terjadi bagiku. Katakan oleh karena. Karena kemurahan Tuhan ku ada sampai hari ini. Oleh karena kebaikan Tuhan, janji-Mu terjadi bagiku. Katakan, ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat tanganku, selamanya Kau ajaib bagiku. Ku sembah Kau Tuhan,
Kami mau menyembah Kau Tuhan. Selamanya Kau ajaib buat kami Tuhan. Kami mau menyembah-Mu Tuhan. Selamanya Kau hebat buat kami. Haleluya, haleluya. Engkau Allah yang hebat buat setiap hidup kami. Kami mengucap syukur Tuhan. Mari Kau yang memegang setiap tangan kami. Engkau yang memegang kendali setiap hidup kami Tuhan. Kami tidak khawatir karena kami punya Allah yang besar. Allah yang besar dan ajaib. Haleluya. Kita mau sembah Tuhan sekali lagi. Oleh karena kemurahan Tuhan ku ada sampai hari ini. Oleh karena kebaikan Tuhan, janji-Mu terjadi bagiku. Katakan oleh karena kemurahan Tuhan ku ada sampai hari ini. Oleh karena kebaikan Tuhan, janji-Mu terjadi bagiku. Katakan ku sembah, ku sembah Kau Tuhan. Ku mengangkat tanganku, selamanya Kau ajaib bagiku. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat wajahku, selamanya Kau hebat bagi. Katakan ku sembah Kau Tuhan. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat tanganku, selamanya Kau ajaib bagiku. Ku sembah Kau, ku sembah. Saya persilakan kepada hamba-Nya. Ku mengangkat wajahku, selamanya Kau hebat bagiku. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat tanganku, selamanya Kau ajaib bagiku. Ku sembah, ku mengangkat tanganku, selamanya Kau hebat bagiku. Selamanya, selamanya Kau hebat bagiku. Katakan selamanya, selamanya Kau hebat bagiku. Ya, amin Tuhan. Amin Tuhan. Amin Tuhan. Amin Tuhan. Kami katakan amin Tuhan. Yes. Untuk setiap firman yang sudah Tuhan persiapkan untuk adik-adik semua di rumah. Bapa, kami berdoa ketika Kak Ica menyampaikan firman ini, Tuhan, Amin. biarlah Engkau yang menerjemahkan kepada adik-adik. Yes. Dari yang masih besar, yang masih kecil sampai sudah besar. Roh Kudus, saat ini mari Engkau jamah setiap hati. Amin Tuhan. Kau urapi hamba-Mu Tuhan. Hamba percaya ada terjadi lawatan. Yes. Ada terjadi kesegaran yang mungkin adik-adik sedang merasa gelisah, sedang merasa mungkin putus asa, atau apapun itu saat ini. Roh Kudus mari jamah. Amin. Mungkin juga ada papa mama di rumah yang mendengarkan. Jamah. Jamah setiap hati. Tuhan, terima kasih untuk hari ini. Terima kasih Tuhan
untuk setiap pertemuan-pertemuan. Amin Tuhan. Terima kasih Bapa. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. Yeay, shalom adik-adik. Bertemu kembali dengan Kak Ica. Adik-adik, kakak senang banget kalau setiap saat bisa bertemu dengan adik-adik semua ya. Kita berdoa dalam bulan ini kita bisa ada ketemuan ya di gereja. Nanti kakak-kakak semua akan memberikan informasinya kepada adik-adik di setiap persekutuan-persekutuan. Nah adik-adik, tadi Kak Nuri cerita mengenai bagaimana waktu itu perjalanan kita misi, pelayanan misi ya, kita belajar melayani misi di Lampung. Dan saat itu kakak inget banget tuh berita di koran ya, mungkin Kak Nuri, Kanela masih inget ada beberapa kapal yang tenggelam karena ombaknya begitu besarnya. Besar banget gitu ya. Nah adik-adik, tapi luar biasa ya adik-adik. Ya tadi Kak Nuri kan dia bilang, kapalku miring, ombaknya besar. Sudah pernah naik perahu yang ombaknya besar? Adik-adik, kakak sudah pernah. Waktu itu kakak malah bukan naik perahu yang besar, perahu yang kecil. Adik-adik, kakak kayak seperti naik perosotan, turun langsung naik lagi dan turun lagi. Wah itu kakak tegang sekali gitu ya. Nah adik-adik, tadi kesaksian dari Kak Nuri Kanila ya, bagaimana Tuhan menjagai. Kalau dipikir kayaknya banyak yang gak bisa renang gitu ya Kak Nuri ya. Gitu ya, kepikir aduh Kak kalau sampai ini bagaimana gitu ya. Tapi kita percaya Tuhan selalu mendampingi kita. Nah hari ini ada cerita Alkitab yang sangat seru sekali adik-adik ya. Adik-adik pernah mendengar angin ribut? Atau beberapa lama ini kita tahu ya hujannya sangat besar, betul ya. Hujannya sangat besar sekali, angin ya sampai atap-atap ada yang berterbangan. Bahkan pohonnya itu sampai ada yang tercabut dari akarnya, saking anginnya kencang sekali. Adik-adik pernah melihat bagaimana terjadi waktu ketika di laut itu terjadi angin ribut. Nah kakak mau cerita, kakak punya teman waktu itu mereka pergi ke Pulau Jawa namanya Karimun. Mereka harus naik ferry. Dan tiba-tiba ya adik-adik ya ombaknya begitu besar. Begitu besarnya jadi sampai ada ya kalau ferry itu kan kendaraan bisa masuk, ada bus, ada truk gitu ya, dan ada mobil gitu ya. Sampai ada mobil itu mau terbalik, saking luar biasa ombaknya. Dan dia cerita, saat itu setiap orang berdoa memanggil Tuhan. Tuhan, tolong Tuhan, Tuhan. Setiap ombaknya besar langsung semua teriak gitu ya. Bahkan sampai mohon maaf ada yang muntah karena pusing. Bayangkan ya kegoyang-goyang gitu ya. Kita kalau naik ayunan enak adik-adik, tapi kalau diombang-ambingkan ombak itu gak enak rasanya. Pusing sekali. Nah kakak mau cerita di Alkitab pernah ada terjadi seperti itu ya. Tapi luar biasanya seperti yang sudah kakak-kakak semua bagikan, siapa yang paling hebat? Tuhan Yesus jagoan kita ya. Nah adik-adik coba kita akan lihat, nah ini dia ya. Judulnya Tuhan meredahkan angin ribut. Kakak itu apa itu Kak? Itu namanya apa ya? Petir ya. Nah adik-adik kalau di laut itu kayak begini nih. Kebayang ya, makanya kalau kita lagi di kolam renang ada petir semuanya harus naik ke atas. Supaya apa? Tidak tersambar kalau petirnya itu ke air. Kakak mau cerita dari Lukas 8 ayat 22 sampai 25. Adik-adik buka Alkitab di rumah. Dan Markus 4 ayat 35 sampai 41. Nah kita dengarkan ya. Lalu adik-adik suatu hari Tuhan Yesus mengajak teman-teman murid-muridnya gitu ya. Kita lihat Tuhan Yesus ngajak murid-muridnya naik perahu. Ya silakan abang slide berikutnya. Nah guys let's go kata Tuhan Yesus. Mau kemana hari ini kita Tuhan? Yuk kita nyebrang dulu yuk. Katanya gitu kan. Oke katanya gitu kan. Semangat sekali. Pasti sudah ada yang siap membawa bekal. Lalu siapin layarnya. Lalu kalau kita lihat semangat ya. Oke kata Tuhan semua siap. Siap Tuhan. Waduh enak sekali.
semuanya dalam kondisi hati yang senang. Adik-adik kalau di pantai, di laut, kalau suasananya nggak berombak tuh enak sekali, anginnya tuh enak sekali adik-adik ya. Nah jadi ini mood-mood tuh lagi nikmatin gitu ya, ini menjelang siang ke sore ya, petang. Lah lalu mereka berlayar ya, naik perahu, mungkin ada yang nyanyi-nyanyi gitu ya. Mungkin ada murid Yesus yang nyanyi, dalam Yesus, sampaikan murid-murid kita bersaudara gitu ya. Wah semangat, cuman di sini nggak ada yang bawa gitar, kakak lihat ya, pasti di situ pakai alat musik seadanya, mereka ngobrol, mereka muji Tuhan. Lalu tiba-tiba tanpa sadar terdengar suara gudar. Kaget mereka. Apa ini? Nah adik-adik kalau misalnya angin ribut itu biasanya awannya itu hitam ya. Awannya hitam tebal gitu ya. Dan bisa ngelihat bagaimana geledeknya itu begitu besarnya. Lalu angin mulai bertiup. Kebayang adik-adik ya. Ini kapalnya bukan kapal feri. Ini kapal biasa. Ini teh kapal nelayan. Nah kakak itu naik kapal nelayan adik-adik. Ya, jadi kebayang yang ombaknya begitu besar dan anginnya begitu kuat. Ya, kita lihat selanjutnya. Nah, itu dia. Mereka tiba-tiba tersadar, mereka masuk dalam ya, awannya hitam yang kakak bilang tadi ya. Ini adik-adik tahu nggak kalau kita naik pesawat nggak boleh ngelewatin awan kayak gini. Ini berbahaya, ya. Jadi awannya hitam sekali. Dan sudah pasti anginnya kencang, lihat airnya, ya airnya bahkan sampai ada yang masuk ke perahu. Wah setiap orang pegangan semua, awas, wah goyang gitu ya, gitu. Jadi kayak di kapalku miring gitu ya, ombaknya besar, tapi udah teriak semuanya heboh, cari pegangan adik-adik. Kebayang ya kalau pegang, lihat di kapalnya aja hanya sebesar itu gitu ya. Kebayang kelempar kanan dan kelempar kiri adik-adik. Wah pasti rasanya gak enak, gelisah, takut. Siapa yang di sini gak takut? Wajar sih kalau takut. Belum ada yang gak bisa berenang. Bener gak sih adik-adik? Ya sepintar-pintarnya orang bisa berenang, ngelawan seperti ini, berenang seperti susah sekali gitu. Nah ya semuanya heboh. Masing-masing hitung sini ada enggak? Masih ada. Semuanya ngecek. Takutnya udah ada yang kena jatuh ke laut karena kapalnya miring ya. Kapalnya miringnya bukan ke kiri aja, ke kanan juga. Kadang miringnya ke depan, lalu kadang ke belakang. Bayangin ya adik-adik ya, isi perutnya kekocok-kocok semuanya. Nah, pada saat seperti ini adik-adik mereka ketakutan luar biasa ya. Luar biasa mereka ketakutan. Ya, kita lihat lagi. Nah, itu dia. Air sudah mulai masuk. Ya. Kalau air sudah mulai masuk, artinya perahunya dikit lagi tenggelam. Pasti tenggelam lama-lama, kan? Ada yang sibuk buangin air. Udah dibuangin, masuk lagi, dibuangin, aduh masuk lagi. Pokoknya semuanya lihat ya, tidak ada yang tenang di situ. Semuanya heboh. Lalu mereka tiba-tiba bilang gini, loh sebentar, Tuhan Yesus kemana? Gitu kan ya. Nah coba kalau adik-adik lihat di gambar itu, ada yang sedang tertidur pulas di sana. Ya, ada yang sedang tertidur pulas di sana. Coba abang next slide-nya. Itu dia. Aduh Tuhan, kok tidur? Tuhan ini kita udah bahaya ini. Ini udah masuk nih Tuhan. Itu lihat itu layarnya sudah robek itu Tuhan. Semuanya sudah penuh air. Tuhan ayo bangun dikit lagi mungkin kita akan mati di laut ini Tuhan gitu ya. Kita akan mati di sini ya. Lalu Tuhan Yesus bangun. Tuhan Yesus bangunnya heboh gak menurut adik-adik? Ketakutan gak? Tuhan Yesus suruh, oh ya Andreas ambil gayungnya, ambil embernya, buang airnya. Semuanya ini. Menurut adik-adik di rumah, Tuhan Yesusnya heboh gak? Enggak ya, Tuhan Yesusnya ketakutan tidak?
Tidak adik-adik. Lalu Tuhan Yesus bangun. Tuhan Yesus gak buru-buru bangun sih. Pasti Tuhan Yesus gini, siapa yang di sini bangun ngulet dulu? Bisa jadi ya, kalau bangun ngulet dulu gitu ya. Nah, lalu Tuhan Yesus bangkit dan dia berdiri di ujung kapal. Nah, kita lihat. Yes. Ya, kalau Kak Nuri, kakak-kakak yang sukanya gini. Om Pila, Om Pimpa, Yesus jagoanku. Oh yes, gitu ya. Om Pila, Om Pimpa. Nah, adik-adik, Tuhan Yesus bangun. Ya, bukannya Tuhan Yesus heboh. Tapi apa? Tuhan Yesus bangun, dia berdiri dan dia katakan, diam, tenanglah, katanya gitu. Apa yang terjadi? Loh, siapa yang disuruh diam? Kata murid-muridnya. Dipikir murid-muridnya mungkin mereka. Ya, soalnya pasti murid-muridnya heboh, berisik gitu ya. Tapi apa yang terjadi? Adik-adik, yang terjadi adalah tiba-tiba laut itu, air itu, yang tadinya begitu banyak ombaknya, anginnya begitu kencang, dan yang langitnya begitu gelap. Ya, lihat tadi ya, ada petir. Wah, nggak terbayang adik-adik. Ya, lalu laut itu menjadi tenang. Keren ya? Laut itu menjadi tenang. Nah, adik-adik, lalu Tuhan Yesus bilang sama murid-muridnya, kamu ini heboh semua. Kenapa takut? Kenapa nggak percaya? Kenapa kamu nggak percaya? Padahal sebenarnya murid-murid Yesus bisa melakukan hal yang sama. Gitu. Ya, karena apa? Ada Tuhan dalam hati kita. Nah, adik-adik, di sini ada ayatnya. Mazmur 55 ayat 2-3a. Serahkanlah khawatirmu kepada Tuhan, dikatakan. Maka ia akan memelihara engkau. Adik-adik, dalam kekhawatiran seringkali kita lupa. Seringkali kita mungkin gak kepikiran. Ada Tuhan Yesus yang bisa menolong kita. Dalam keputusasaan mungkin seakan-akan kita pikir, aduh kayaknya gak ada jalan lagi deh Kak, aku udah bingung deh Kak. Beda ya, putus asa sama berserah. Kalau putus asa itu dia tidak percaya sama Tuhan. Aduh udah deh Kak, apa aja lah Kak pokoknya deh gitu ya. Nah, tapi beda kalau orang berserah sama Tuhan. Kakak, aku punya masalah. Gitu ya, aku punya masalah. Tapi aku percaya kalau Tuhan Yesus sanggup memberikan jawaban. Karena janji Tuhan tadi ya di Mazmur 55 ayat 23a. Serahkanlah khawatirmu kepada Tuhan, maka ia akan memelihara engkau. Ya, adik-adik, kakak mau mengajak ya melihat, adik-adik melihat bahwa Tuhan Yesus tidak pernah berhenti berbuat mujizat dalam hidup kita. Amin. Amin. Siapa di sini yang pernah sakit? Tuhan sembuhkan. Siapa dia yang sedang mengalami masalah? Kakak, aku nggak tahu besok bisa makan atau enggak Kak. Papaku selama COVID ini kerjaannya susah. Misalnya ya, Tuhan kirimkan berkat. Kakak, aku nggak tahu aku bisa bayar uang sekolah nggak ya Kak ya. Kakak, aku nggak tahu ya rumahku masih di situ nggak ya. Soalnya kita udah gak bisa sanggup bayar uang kontrakan rumah. Tuhan kirimkan. Tuhan itu tidak pernah berhenti memelihara hidup kita. Syaratnya cuma satu. Serahkanlah kekhawatiranmu kepada Tuhan. Adik-adik mau belajar apapun masalah yang kalian hadapi. Kalian merasakan damai sejahtera Tuhan. Kenapa? Karena ada Tuhan yang pelihara kita. Ada Tuhan yang selalu menjaga. Bahkan dikatakan adik-adik, ya ketika engkau tertidur, kita kalau tidur ya, kalau udah capek pasti pokoknya udah gak ingat apa-apa langsung tidur. Tapi tahu tidak bahwa ketika engkau tertidur pun Tuhan menjagai engkau. Bahkan ketika engkau bermimpi pun Tuhan menjagai engkau. Tapi syaratnya harus apa? Berserah dulu kepada Tuhan. Supaya Tuhan bisa jagai kita dan memelihara kita. Nah, kalau hari ini
Mungkin ada di rumah sedang ada masalah, orang tua, saudara, atau adik-adik sendiri. Yuk kakak mau ajak setiap kita serahkan kekhawatiran kita sama Tuhan. Kakak caranya gimana kak? Ditaruh aja begitu kak khawatirnya? Bukan, caranya adalah dengan mengatakan, Tuhan hari ini aku gak tahu besok akan terjadi apa, tapi aku percaya kalau Tuhan akan memelihara aku. Ya waktu itu Kak Yani sama Kak Vina menyanyikan apa? Burung pipit aja yang enggak kerja Tuhan kasih makan. Betul, bunga bakung aja di padang Tuhan dandani sedemikian indahnya. Apalagi kita adalah anak-anak Tuhan yang sangat berharga di mata Tuhan. Ya adik-adik, jadi apapun masalahmu, ya apapun kondisimu, mungkin juga ya ada adik-adik di sini yang kena masalah karena memang melakukan dosa. Yuk datang sama Tuhan. Kakak selalu ingatkan 1 Yohanes 1 ayat 9. Ya, kalau engkau datang kepada Tuhan mengaku dosamu, maka Ia akan menyucikan engkau. Gampang kan? Mudah kan? Tuhan itu gak susah ditemui. Ya adik-adik, nah adik-adik hari ini kakak mau mengajak setiap kita di rumah. Ya, kalau ada mungkin mama papa yang sedang bermasalah, apapun, yuk ajak berdoa. Katakan ayat ini ya. Kita lihat ayatnya sekali lagi. Mazmur 55 ayat 23a. Kita mau katakan sama-sama. 1, 2, 3. Serahkanlah khawatirmu kepada Tuhan, maka Ia akan memelihara engkau. Terus di situ ada nggak dibilang kakak itu memeliharanya sampai aku umur 17, sampai aku SMP? Enggak, ini sampai selama-lamanya. Ya, jadi adik ingat, mungkin nanti yang udah enggak di sekolah minggu lagi, yang udah enggak di gereja anak lagi, ya jangan berpikir bahwa Tuhan gak pelihara. Sama, selama apa? Kita menyerahkan kekhawatiran kita kepada Tuhan. Amin. Yuk mari kita berdoa sama-sama. Kita berdoa sama-sama adik-adik semua, tutup matanya. Tutup matanya. Kita mau sembah Tuhan lagi ya. Kita mau sembah Tuhan. Yes, terima kasih Tuhan. Amin Tuhan Yesus. Semua karena kemurahan Tuhan. Ketika kita ada sampai hari ini semua karena kebaikan Tuhan. Bukan karena kuat gagah. Kak Ica, Kak Nuri, Kak Nila ada. Bang Mike, Bang Juan, ya ada Bang Oding, ada Bang Pande yang di sini. Ada saat ini semua karena kemurahan Tuhan. Bukan karena kuat gagah kita. Jadi adik-adik jangan pernah merasa rendah diri. Jangan pernah merasa enggak berharga. Engkau berharga di mata Tuhan. Kalau engkau ada sampai saat ini kenapa? Karena kemurahan Tuhan. Mari kita nyanyikan lagu ini. Kita mau katakan oleh karena kemurahan Tuhan. Oleh karena kemurahan Tuhan, ku ada sampai hari ini. Katakan oleh karena kebaikan Tuhan, janjimu terjadi bagiku. katakan ku sembah. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat tanganku selamanya. Kau ajar
terima kasih. Bapak, hari ini kami mau menyerahkan apapun yang kami gumulkan Tuhan. Apapun masalah kami Bapak. Amin. Mungkin juga kalau ada iman kami yang sudah mulai gak percaya lagi Tuhan. Hari ini kami mau serahkan kepadamu Bapak. Amin. Terima kasih Tuhan. Ingatkan kami terus Tuhan. Bagaimana Engkau sudah mati di kayu salib untuk keselamatan kami. Bapak, kami percaya Tuhan bahwa Allah yang kami sembah itu tetap sama sampai hari ini. Amin. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan. Hamba berdoa untuk adik-adik di rumah. Lawat dan jamah mereka. Tuhan tolong bawa mereka. Bawa mereka bertemu Engkau secara pribadi Tuhan. Tuhan. Bawa mereka Tuhan. Bawa mereka Tuhan. Roh Kudus mari ingatkan. Roh Kudus mari gerakkan ketika mereka mulai malas membaca firman Tuhan. Ketika mereka mungkin mulai malas komsel. Ketika mereka mungkin sudah malas berdoa. Ingatkan terus. Ingatkan terus. Tuhan mari Bapa, saat ini hamba berdoa. Dimanapun adik-adik kami semua. Siapapun yang menonton saat ini. Saat ini dalam nama Tuhan Yesus. Serahkanlah khawatirmu kepada Tuhan. Amin, Tuhan. Dan Tuhan akan memelihara hidupmu selama-lamanya. Dan biarlah damai sejahtera Tuhan turun atas setiap adik-adik semua. Setiap papa mama di rumah. Setiap kakak, mungkin saudara yang lain. Terima kasih Tuhan. Berkat kesembuhan untuk setiap adik-adik dan keluarganya Tuhan. Penyertaan Tuhan ke setiap mereka. Berkati adik-adik kami Tuhan. Yang tahun ini Tuhan akan lulus SD. Berkati persiapan mereka. Oh Tuhan, terima kasih Tuhan. Penyertaan Tuhan setiap kami. Terima kasih untuk hari ini Tuhan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Dan kami mengucap syukur untuk Allah kami yang hebat. Allah kami yang luar biasa. Yesus jagoan kami. Engkau kami katakan terima kasih Bapa. Puji Tuhan, Tuhan. Terima kasih Bapa. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Semua katakan amin. Yes. Yesus. Adik-adik, pengumuman ya, nanti kita akan mulai ketemuan onsite di gereja. Persyaratannya memang sudah vaksin 2 kali. Nah, nanti adik-adik, kakak-kakaknya akan menginformasikan kepada adik-adik semua. Sampai jumpa minggu depan, tetap semangat. Tuhan Yesus memberkati.